Koma kodi mupasanadi mpata kuti wina imbire inu inu. Nagayika kapena mpando wanu mukukanika kusuntha. Utasala yasi afele chifundo sema kitondo walosenika kunafune kapena ilakwe ilakwe. Ndiye ubalewo utha kukhalapo. Zipani m'Malawi muno ziliponso zingapo. Ndiye inu ndife tilumikizana, ndiye tizapanga chiganizo chonena kuti kodi ngati tikapanga mgwirizano, tipange mgwirizano ndi ndani, ndipo mu mgwirizanomo tizikagwirizanamo. Ndikufuna ndibwerezedwe, kupanga mgwirizano nkosavuta, koma kugwirizana mu mgwirizanomo ndiye nkhani. Sakudakanatusakanika, ndavomereza malo pakuja katatu tikufa ndi njala, ndalama ikugwateyi, katundu akukwera, koma malipiro ndi omwe aja nthawi yakamuzi. Malo motilemba ntchito tikungochotsedwa, kusowa matiliyosi koma sokofika kalamba ndiye sadikilira mpaka kutoka. Ndalama mukanena sichakulipe, koma mawu ndabwera nawo pano ndifunsolo chepa saubale wanu chasilipatinanga tamasulani mitu ya sisi kusowa maya sagwirizano wanu chasilipatinanga kapena ndale ndisomwe zichasopanisana susi tati enkeni amala ulechera kutu kuvesera kutosala yasi kufusa chakwera abusa. Othamanga wina azikati akakhala mu ofesi akaphikaphika mphwanga bwera tamanga icho ndiye ndi chilomboso napo gwira ntchito. Saulos Klaus Chilima mwana wa ineyo, chilombo pa ntchito. Amalawi, siku lina tizakhala pano, siku lina tizakhala pano muzanena kuti amayi Banda ananena zoona. Ziku lija aliphula pa moto anyamata aja ntchito agu. Mapangano wanu aliku tikufusa busanu chitani malonjezo inu mutopepera. Chifukwa choti malamulo wa dziko lino amalola kuti ngati munthu wakhala purezidenti uli ndi mwayi woti ukhoza kupitiriza zaka zina 5, chifukwa cha malamulo amenewo ine ndavomera kuti va Malawi Congress Party akakumana pa August pano nkuvomereza kuti dzina langa likakhalenso pa ballot, ine nkayima. Mapangano wanu aliku tikufusa busanu chitani malonjezo inu mutopepera. Ndimabonyadirani munapa njofu ndi mwala koma kukupita mgwirizano kunkupompo anzano. Chilima. Panonso ndi izi, achipani cha MCP alengeza kale kuti Dr Lazarus Chakwera ndi amene ayimirira ngati president muchisankho cha 2025, koma ife tilipe kumvetsera Malawi. Tisayiwale kumene tachokera anthu. Tisayambe kukokana ndi kunyozana. Ine udawa kuti mpando omangulula ngati Tisayambe kukumba ayi. 23 June tatu lero tili limodzi. Mpando umene uwu sikupatsa munthu ayi. Recipe for disaster again. Amene akuyenda mapazi amdierekezi, anthu woyipitsitsa, zolinga zawo mwazidziwa. Tagonja pamaso panu.